Во-первых, передача колледжа в январе 2020 года вообще не должна была состояться по следующим причинам. В 2019 году колледжу был определен государственный грант на участие в государственной программе ЖАС-МАМА. А согласно нормативных документов Министерства образования и науки РК, колледжи вообще, вошедшие в программу, вообще не должны были передаваться в доверительное управление. Это во-первых. Более того, при проведении торгов доверительного управления рассматривался только один претендент, подавший заявку ТО «Дала Констракшн», который и был определен победителем конкурса. Разве это не коррупционная составляющая? Об этом все знают, об этом все вот это вот все. Но никто не хочет принимать мер. Ни прокуратура, никто. У господина Аймагомедова вот эта вот папка с видео и вот это, всем материалом, все это лежит на столе. Я удивляюсь этому министру, зная, что здесь вот это все. Ну ладно, оставим. Все-таки они вступили в силу, нарушение закона, коррупционной составляющей, бог с ним. За год доверительного управления не выполнены договорные обязательства ТО «Дала Констракшн». Я тут их распечатал большие. В плане того, во-первых, вместо увеличения государственного заказа, согласно договора, он уменьшился практически в 2 раза. Вместо открытия подготовки по новым специальностям, они сократились у нас специальности, мы не готовим. Сейчас мы отдаем лицензию, мы ее обратно возвращаем. О выполнении договорных обязательств по предоставлению мест для организации производственной практики студентов и трудоустройства выпускников вообще не может быть речи. Представляете, за год ни один студент не прошел у вас практику. Сейчас в нарушении государственных общеобязательных стандартов работает один студент. Чем занимается? Разнорабочий. Вяжет какую-то там, он по специальности там где-то он автослесарь или кто-нибудь вяжет какие-то там вот эти ваши проволочки, да вот эти на сетку, которые арматурные, все. Больше ничем не занимается там. И предлагаете, сначала предлагали 50 тысяч, потом 80, потом 100, что за практику будет платить, обед бесплатно, доставка бесплатно. А на поверку сейчас опять 80, опять то за ту работу, которую не должны выполнять наши дети. Самое интересное, они выполняют черную работу, они не по программе, не существует для них никаких там государственных общеобязательных стандартов, не существует ничего. Буквально в понедельник я подниму на планерке с мастерами вопрос относительно, как это так вы позволяете, чтобы ваши студенты не выполняли свои обязательства. Расширение и укрепление учебно-производственной базы колледжа сведена на 0 за этот год. За время доверительного управления в учебно-производственных мастерских вообще не производилось обучение студентов. Да их и не начало производить. Ни инструмента, уже там ручной, бог с ним, электроинструменты. Сейчас вот тут мы должны к WorldSkills готовиться непосредственно по 9 или по 15 у нас номинациям. А как готовить, когда у нас ничего нету? Мы не можем готовить, вопрос стоит. Самое поразительное, что здесь вот этот бетон вот этот заливаем, вместо того, чтобы пойти покупать вот это вот все у нас оборудование и туда все. В январе месяце заливаем бетон. Привозит ваша компания сюда бетон, укладывает вот это все. А зачем? В январе месяце вы посмотрите, что будет через 2 месяца. Это все, наверное, даже не надо быть строителем, зная, что вот эти температурные режимы. И что вот получится у нас? Но самое главное, все это ерунда, по мелочам не будем здесь размениваться. Но из-за передачи колледжа в доверительное управление он был исключен опять-таки из программы ЖАС-МАМА. С формулировкой: у колледжа есть доверительная компания, она и обязана обеспечить новейшим оборудованием колледжа. А вопрос-то стоит вообще о полмиллиарда. Было 460, потом доверительная компания вот вмешалась, сделала 400, потом 410 миллионов. То есть вместо увеличения, да, первоначально, когда мы подали документы, у нас вопрос был 460. Доверительная компания вмешалась, сделала 410. Вот как она вмешалась хорошо на 50 миллионов?
Так и тех нет. Но сейчас это еще не поздно вернуться к Жас-Маман. Почему? Потому что сейчас в министерстве нас уверили, если все-таки, говорит, доверительная компания является патриотами Республики Казахстан, если она действительно заинтересована в подготовке кадров, если она откажется от доверительного своего управления, мы вернем вам вот эти деньги, мы вернем вам оборудование, вы будете участвовать в этой программе, еще не поздно. Я думаю, Дала Construction должна рассмотреть, если они патриоты нашей Родины. Почему бы, вот, да, я вот ухожу, пускай возьмут вот это все. Будьте честными хотя бы перед людьми. Везде же Дала Construction говорит, мы в грудь, мы патриоты, мы любим свою Родину. Так вы ее не на словах, на деле любите. Откажитесь, будьте честными, будьте иркеками. Еще один вопрос. Я потратил в 2019 году практически целый год для того, чтобы подготовить проектно-сметную документацию по строительству учебного корпуса вот здесь на 300 мест. Разработали прекрасный проект. А здесь вот переоборудовать непосредственно общежитие, под общежитие один из учебных корпусов. Все подготовлено, проектно-сметная. Прошла вот она экспертизу. Вы как строитель, вы должны знать. Прошла экспертизу. Оплачены капитальные деньги для того, чтобы разработать это ПСД. И вдруг сейчас, чтобы профинансировать это строительство, нам заявляют, ребята, мы вам денег не дадим, у вас есть доверительная компания, так вот пускай она и строит. Слушайте, а здесь вопрос стоит 1,5 миллиарда. Слушайте, в центре города новый учебный корпус. Я посмотрел, когда оборудование мы готовили туда непосредственно на первом этаже, какие мастерские, на втором этаже какой актовый зал. Там вообще великолепно, если вы посмотрели перечень оборудования, который там будет установлено, какие кабинеты новейшие, какие лаборатории. Правильно Абдыкалы говорит, он сейчас затруднил непосредственно, на чем учить и как учить. А там были заложены лаборатории по устройству и техническому обслуживанию автомобилей. Все было вот это. И опять колледжу отказывает с формулировкой, вот пускай этой компании. Вообще колледж, если уж давайте говорить откровенно, это в течение года он финансируется государством, из государственного бюджета. Мы как были на содержании государства, так мы и остаемся. За этот год, если я вот обманываю или лукавлю, вы меня поправьте. Доверительная компания не то, что там тенге, тиина не вложила непосредственно в колледж, не приобрела ни одного оборудования. Ну зачем она нужна, если мы с государством финансируемся? От них одни, вот как вам сказать, неудобства, неприятности, ущемление наших прав, ущемление прав развития. Слушайте, на 400 с лишним миллионов мы бы получили этого оборудования, да мы лучшие стали бы здесь в области. А вы каких специальностей готовим? Единственный, кто мы в области готовим, это крановщиков, которые мы по Жас-Маман прошли. Единственный. А вот отделочники, единственный в области, который мы готовим отделочников, штукатуров, полиров, которые потом будут нам строить. По пальцам можно в области пересчитать, кто готовит у нас столяров, которые специальности мы проходили по Жас-Маман, и мебельщиков. Радиомеханики у нас здесь, слесари у нас здесь. Мы никаких там не готовим вот, юристов, экономистов. Мы чисто вот мы рабочие вот, специальности, которые дети потом трудоустраиваются, им больше 20-то некуда. Они только могут пойти и работать, чтобы прокормить семью, прокормить себя, своих родителей. Они работают, они трудоустраиваются. Доверительная компания, ну хотя бы чем-то хоть помогла относительно того, чтобы на практику-то хоть устроить. Нет. О какой спецодежде или еще что-нибудь вообще не может идти речь. Вот в этой папке у меня только здесь вот собраны куча документов, когда целый год доверительная компания судится с колледжем. Это же нонсенс. Доверительная компания судится с колледжем за то, что здесь они опубликовали, попало письмо президенту. Нет, ну письмо попало президенту, 130 человек подписали это письмо непосредственно, чтобы вот такое. Ага. А вот когда на суде, первый суд прошел в инстанции, и отказали в иске Дала Construction.
Второй суд заседает, когда там 3 судьи, вот это, когда гражданские дела вот это ведутся, 3 судьи и спрашивают непосредственно, говорят, а что вы какие претензии к ним-то имеете? Ребята, а что, у вас есть факты, что не подтверждено то, что они написали? Говорят, нет у нас таких фактов. А что вы предъявляете? Были какие-то проверки? Нет, не было. А что вы, говорит, не приглашаете в суд? Почему тут пригласили только вот старшего мастера и зама? Который, а там 130 человек. Ну давайте, говорит, пригласим все 130 человек. Вот они, все 130 человек. А вы не председатель этого Нурсулла Абдешевна. Не перебивайте его. Это наболело за целый год. Я не говорю то, что с чего начиналось. То одного директора поменяют здесь, который здесь не смог справиться. Даже элементарно дети претензии предъявили. Ну то все-таки он же там воспитатель. Все дети стоят, гимн поют. А он в сотку играется. Вот, все дети дописали, говорят, это что за руководитель такой? Ну убрали одного. Нурсулла Абдешевна у нас первоапрельская. Ну получается прям шутка. До сих пор она у нас исполняющая обязанности. Ну, наверное, вашей компании уж надо определиться непосредственно. Ну, слушайте, целый год, ну, через месяц исполняется, ну, годовщина тоже, вот, относительно того, что она вступила здесь, и все, она исполняет обязанности. Ну, вы определите? Нет. Хорошо. Игорь Нет, давайте... я считаю так, что если мое заключение, к чему все вот это мы собрались здесь, я секрета делать не буду. Сейчас вот у нас проблема встала, мы же подали на Дала Construction коллективный вот это вот суд, как вы говорите, все. Но суд, вот вы знаете, вот у нас слабоватый относительно того, что это вот, я откровенно буду говорить. Имущество, она, как вы говорите, господину Шукееву принадлежит. И в принципе предъявить претензии, мы можем здесь предъявить претензии по трудовому законодательству, если там нас где-то там ущемили наши вот, ну, личные права или еще что-нибудь, да, мы можем тогда предъявить претензии непосредственно, а здесь имущественный, вот она в чем вопрос. Но сейчас подали мы непосредственно прошение в прокуратуру Абайского района, чтобы вмешалась она непосредственно в процесс. Если будет это, прокуратура вмешивается в гражданские дела только в нескольких случаях, когда касается это дети-сироты, когда это касается у нас недееспособных и когда государственной важности. Но неужели 80 человек, которые подали непосредственно в суд иск коллективный, это не государственной важности? Почему все знают, все молчат? Все знают, все молчат. Господи, я вот министр вообще понять не могу. На столе у него вот этот, все документы не поднимает. И поэтому я вот прошу рассмотреть и поставить на голосование вопрос. Почему вот мы проводим вот это вот все непосредственно коллективное профсоюзное собрание? Обратиться непосредственно в Генеральную прокуратуру и нашему президенту с обращением рассмотреть, а нужен ли нам вот эта такая доверительная компания? Что она нам приносит, кроме ущерба? Ущерба в материальном, ущерба в строительстве, ущерба в развитии нашего. Ну, наверное, должна же все-таки у нас Генеральная прокуратура и президент обратить на наши... Мы обращались, но почему-то не услышаны. Но сейчас это идет на официальном уровне. Кадрлар, маман, біздің ынтамыз жағынан айтып кетейік, мысалы үшін қазіргіде бүкіл мастерлердің, оқытушылардың негізгі жұмысы WorldSkills'қа негізделіп отыр. Бүкіл бағдарламаларды WorldSkills'қа бұрып отырмыз. Біз талай жылдан бері мына 17-ден бастап WorldSkills'қа қатысып, 2-3 жылдың өзінде алдыңғы қатарларға шығып отырмыз. Соның негізінде жас маманды ұтып отырмыз. Біздің ынтамыз, біздің жұмысымыздың барлығы WorldSkills'ы істеуіміздің ынтасы осындай бағдарламаларда ақша ұту, грант ұту. Әйтпесе бізге департаменттің бір берген бірінші орын қағазы, екінші орын қағазы, оның бәрі бір тиын. Ол тек мұғалімнің 5 жылда өтетін аттестациясында квалификациясын көтеруіне ғана пайдасы тимесе, бүкіл коллективтің ынтасы қалмайды бұдан былай. Неге бізді жас маманнан алып тастады? Біз талай жылдан бері WorldSkills'қа қатысып жүріп, авангард болып отырып, 460 миллион жас маманды ұттық. Оны 318 миллионға түсіріп тастады. Мақұл сенімгерлікпен басқарушы барды да, оны 410 миллионға көтерді. Оны алды да қайтадан мүлдем түбімен шауып тастады.
Сонда тек компанияны айтпайық, әңгіме компанияда ғана емес. Әңгіме ГЧП-да болып тұр. Мемлекеттік жекеменшік кәсіпорын басқару принципінде болып тұр. Мемлекет жас маманды жекеменшікке берілген себепті гранттан алып тастады. Тек Дала Констракшн емес, любой компания болса бізді басқаруда. ГЧП болған үшін бізді жас маманнан алып тастады. Біз гранттан айырылдық па, біз $500 миллиард ақшадан айырылдық па, бізге қажеті не бұның? Ертең колледж дамытамаса, мысалы үшін 17 жылдай, 13 жылдай ма, Еркін Турниязович басқарды. Ол кісінің айтқан баяғы суреттерімен қазірген салыстырып қарсаң, мына жер бау-бақша жәннатқа айналды. Қалай айналды? Осы мұғалім мастерлердің кәдімгі еңбегімен, шабуымен, ұйымдастыруымен айналды. Өкімет ақша беріп жатыр. Ол ақшаны орны-орнымен әндеп, сәндеп қоятын кім? Мастер мен мұғалім. Бізде ынта болмаса, шыққанымызда оазис болмаса, облысқа шыққанда авангард деп сезінбесек, бүкіл 10-15 жылдық істеген еңбегімізге өкіметтің грантын аламасақ, құр айлығымызбен ертең мына кабинеттеріміз тозар, мұғаліммен істелінген стендтер тозар. Өкіметтің берген 5 миллион, 10 миллионмен грантына мықты стендтер әкеп қоймаса, мықты лабораториялар аламасақ, ертең біздер құр қабырға 5-10 мыңмен мұғалімнің айлығымен істелінген стендпен студенттерге лабораторный установканы көрсетудің орнына тек сурет көрсетумен, видеопроектормен, видео көрсетумен ақ өтеміз. Біз бұдан былай, егер жас маман сияқты гранттардан алып тастай беретін болса, мұндай ынталандыру қаражаттардан алып тастай беретін болса, құр сүмелектің тірлігін істей беретін болсақ, жас мұғалімдер, алға қарай бізде ынта болмай. Біз биыл, кейінгі жылы, мейлі басшылық бізді жүктер, былтыр 7-8 мамандықпен қатыстық. Орылскилсқа енді биылғы жылдан 15 мамандық бойынша бізде оператор ғана оқытады. Ал бізде Орылскилсқа бағдарламашымен қатысуымыз керек. Ай мен көктей айырмашылығы бар. Сонымен қатысамыз деп отыр. Нұрсұлы Абдешұлы мамандарды шақырды, салып жатыр, ынталандырып жатыр, әрекет жасап жатыр басшылық. Ал мастер, мұғалім істемейді оны. Неге? Себебі гранттарын алып тастап жатыр. Егер ГЧП сенімгерлік басқаруға бола, бізді мұндай гранттардан алып тастайтын болса, біз сенімгерліктен бас тартамыз. Керек емес бізге мұндай сенімгерлік. Сенімгерлікпен басқаруда шешіп жатқан мәселесі не? Соның себебінен ақша алып тастап жатыр, осы ақшаны қайтарумен әуре. Яғни судың бетінде бүйтіп ар жаққа толқын, бер жаққа толқын, айналып келгенде сол толқын арықтың ішінде қалған толқын болды. Арықтың ішіндегі суды біз диқангершілікке жеткізе алмаймыз. Тек арықтың ішінде шайқаумен ғана өміріміз өтіп отыр. Сенімгерлік басқару мына жерде істеп жатқан тірлігі тек қағазды ары бері жүргізумен ақ болып жатыр. Анау береді, мынау алып тастайды, анау шабады, мынау алып тастайды. Сенімгерліктен, егер өкімет сенімгерлікке берді ме, грантқа тиіспесін. Егер сенімгерлікке бола грантты алып тастаймын, онда бізде сенімгерлікті алып тастасын. Әңгіме бір компанияда емес, ГЧП-да болып тұр. Біздің қазіргі екінші мәселеміз осы. Басшылық жағынан сіздерге айтты мәселені. Кадр, ұжым жағынан айтып жатырмыз, біздің ішкі ынтамызды айтып жатырмыз. Егер біздің ынтамыздан авангардқа шыққанымыз, құры департаменттен берген бірінші орын гран-при қағазы деген жазу ғана болатын болса, бізге ондай қажет жоқ. Бізде барғымыз келеді, полиция сияқты кірсең, астында подвальныйлар, закүл этажында кірсең, мынақта әр пәніне бір лаборатория, Қайда бізде арман ғой? Қай этажына шықсаң бізде 4 этаж бар, 4-еуінде де қаңыраған кабинет. Сондықтан біздер именно Дала Констракшн демейміз. Сенімгерлік басқарудан алып тастасын. Күнделікті мәселеміз мынау адресат облыс пен қаланың арасында шайқалып жатырмыз, біз бірінші мәселеміз содан туындады. Қалаға өтейік. Екінші мәселеміз ондаған жылдан бері біз келген абыройымызды зорға міне 25 миллион қанша автокран алдық.
ырза болдық бір автокран алғанға. Жарты миллиард міне деп тұрған еді, түбімен шауып тастады. Керек емес, 10 жылда, 15 жылдағы істеген еңбегіміз бүйтіп түбінен шабатын болса, ГЧП-дан алып тастасын бізді. Біздің қазіргі екінші мәселеміз осы сенімгерліктен алып тастау. Осының түбегейлі мәселесін айттық. Бұдан былай, егер бұл алынбайтын болса, мұғалімдерде, мастерлерде не дейді, жұмысқа сүйсініп келу керек дей ма? Өз жұмысын келіп сүйсініп істеу керек дей ма? Қайдан сүйсінесің? Департаменттен бір-ақ қағазға бола жұмыс істемейміз. Сол біздің ынтамызды жоғалтады ма, онда сенімгерліктен алсын деп көтеріп отырмыз. Бүкіл мұғалім соны қолдап отыр. Ащы шындық.